Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah bandum jeuneh pujoe saban sari geutanyoe puwoe keu sidroe Po teuh Allah, seulaweuet saleuem keu sidroe Rasulullah, junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata-kata takdim lôn tuan ukeue gurée-gurée bandum nyang na di Kabupaten Pidie ataupun ukeue bandum rakan-rakan lôn, khusus jih di wilayah Pidie dan ureuëng Pidie nyang na bansigom Aceh. Nyoe nyang keudua kali lôn tuan lôn lakée meuáh bak ureuëng droeneuh bandum nyang ka teusinggung deungon kata-kata lôn padum-padum uroe nyang ka u likot dari video live streaming bak akun TikTok salah sidroe rakan geutanyoe nyang ipeuék lôn dan dipeuék si Warih, akun Warih, dan uroe nyoe ka digantoe deungon akun Raja Wali. Warih nyan ka dibalek keu Raja Wali. Hinan dasar persoalan terjadi cekcok adu mulut sehingga lôn lost control, hana terkontrol bak karena emosi, roh lôn peuteubiet kata-kata nyang hana pantas nyang teupéh até ureuëng droeneuh. Melalui video nyoe sigoe teuk lôn lakée meuáh bandum rakan. Bék lé neupeurayeuk masalah. Kaseb nyang kana. Jadi lôn akui nyan salah. Dan insya Allah ukeue han lé lôn ulang. Dan apabila nyoe terjadi lom ulang meuulang sigoe teuk nyang jeuet keu meuhina keu bandum ureuëng Pidie, jeuet neucok tindakan nyang leubeh teugas. Untuk kali nyoe lôn lakée meuáh. Meunyoe jeuet neupeumeuáh, teurimong gaséh beurayeuk that ukeue droeneuh mandum. Karena dasar jih lôn peugét video lawét nyoe na padub-padub uroe nyang ka u likot, lôn peuék salah sidroe aneuëk syuhada Aceh nyang beunama Putra bin Sulaiman, asai gampông Beuluka Tubai, nyang sakét 2 thon nyang ka u likot, rhot di Cong U dan ka puléh, nyang patah-patah nyan tinggai jinoe lumpuh, lumpuh total. Jadi deungon sabab nyan kheueh lôn cok tindakan, lôn cok sikap, lôn ba u Banda Aceh bak salah sidroe dokto di Peunayong, na informasi jeuet ipeuubat lumpuh. Jadi lôn galang dana. Dalam lôn galang dana nyan bersama rakan-rakan ka terkumpul hingga uroe nyoe ka 3 juta, termasuk ureuëng Pidie cit nyang bantu nyang na di Medan. Jadi si mereka nyan, si Warih nyan, akun si Warih dan jinoe ka digantoe keu Raja Wali. Sabe-sabe ho nyang lôn jak lôn, rata rum lôn ék seutôt lôn, jak hina lôn, jak caci lôn, jak fitnah lôn pajoh péng aneuk yatim. Padahai nyoe bandum-bandum transparan. Nyang kirém péng, nyang kirém bantuan bak rekening si Putra, bak rekening aneuk sakét nyan. Jadi hana meudaleh ngon lôn, lôn cuma lôn sampaikan bak rakan-rakan pat mantong nyang na, boh di Malaysia, di Medan, di Jakarta. Jadi oleh sebab nyan lôn han ék lôn kontrol emosi, roh lôn jaweueb kata-kata nyang hana pantas keu si Warih ataupun nyang nan akun jih uroe nyoe Raja Wali. Jadi melalui video nyoe rakan-rakan, sigoe teuk lôn lakée meuáh bak ureuëng droeneuh mandum. Semoga ureuëng droeneuh neupeumeuáh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.